Me va a seguir. Si yo hago así... ¿Ves? Me sigue. Pues estas son las vistas. Impresionante, descampado. Aunque se ven las montañitas. ¿Qué coño? Pedazo Por lo que sea, no ahora la venta. Pedazo bicho hay ahí. Ay, no sé si lo vais a ver. Bueno, no lo vais a ver. Bueno, esas son las vistas. Chulas. Supongo que el hotel por frente será más bonito. La nevera es una mierda, fíjate. Sí, había. En plan, ¿qué nevera de basura tiene, en plan, el espacio? Tiene el espacio suficiente para poner una botella. O sea, aquí, 2 botellas, aquí, ¿qué vas a poner las botellas aquí? Queda feo, queda raro. Aquí, Y aquí, botellas no caben yo allí. quiero una botella grande. ¡Indel! Vamos a ponerte las pilas. Espabila. Espabila.